Aha. Na ĩndĩ nĩ story ya Beans Kavilũ. Ana post na akasya, "A cry for hope, a walk for life." Kavilũ vaa asya, "After my recent cancer walk, a young man named Jacob Mutua from Mulango, Kitui County, reached out to me in desperation. His father, Joshua Mwangangi Nzalu, has been battling throat cancer since. For 2 years, this family has fought with courage, selling everything they owned to keep him alive." Ĩndĩ nĩ Beans Kavilũ ekwasya, ĩndĩ after ĩla cancer walk wekũnie, a young man etawa Jacob Mutua, ĩndĩ wa reach out to Beans Kavilũ, na atata ũmũelesya ĩndĩ ũndũ methĩĩtwe na mathĩna, syĩndũ ila syoo ũndũ matete kana matonya kũitĩthya ĩthe woo. Na ĩndĩ Kavilũ veethĩwa asyoka asya, "But today, their strength has been met with silence. The crushing hospital bills stored in the video have left them with nothing. They can no longer afford treatment, and Joshua has been forced to return home to the village, his life hanging in the balance." Na ĩndĩ vaa ĩtheo Beans Kavilũ nĩwaendeea na kwasya, "To support, contributions can be sent direct to the family's till number. Every coin, every act of kindness is a step toward hope." Na ĩndĩ vaa ve till ĩla Beans Kavilũ wanengane, ĩla ũtonya kũ support direct the family. At the end of this video nũkwona till ĩsu, ĩla kenda wĩna kĩndũ, wĩna mbaũ, wĩna ngili ĩana, ũtonya kũtũmĩa direct the family. Ona watata ũsyo naku nũkwona ũndũ family ĩno ĩtatĩtye kũangaika, makajaribu juu chini, mzee woo endee sawa, lakini ĩno maũndũ maendee na kũng'ang'ana namo. So wĩw'e wa nguzo matetheesye. Na ĩndĩ ndũkone thĩna wĩ kwa mũndũ, ũkona kotavika kwaku. Twĩkaa kũtethany'a ithyonthe, na vai mũndũ waĩyũmbĩa thĩna, vai mũndũ wĩyũmbĩaa ũwau. No maũndũ mekaa kwĩthĩwa kũu ĩũlũ wa nthĩ. Na ĩndĩ kentha we wamũkaa na wĩ mũima, tũngĩa Ngai waku mũvea, na ĩndĩ wĩ make sure no waũngama ona kĩndũ na family ĩno. Na ĩndĩ vethĩwa Kavilũ aendeea na kwasya, "We will crown this fund drive with a walk for life from Chamathiaka to Wii Mulango Ward in Kitui Central on 6th March 2026. Step by step, we will walk not just for Joshua, but for every family crushed under the weight of illness and poverty." Nũkwĩw'a matukũ 6, mwei wa 3, 2026, vaketha ĩndĩ na walk from Chamathiaka to Wii Mulango. Na ĩndĩ bado ĩ March, ketha no ũtonye no ũma join. Aha, na ĩndĩ Beans Kavilũ vaa emina asya, "Let us not allow this father's story to end in silence. Let us write a new chapter of hope, healing and humanity. Your support can be the difference between despair and life." Right? Na ĩndĩ isu nĩ ndeto sya Kavilũ, nĩsyo wamina nasyo. Na ĩndĩ till ĩla ya kũĩva nĩ ĩno vaa mwĩsonĩ wa video. Na ĩndĩ wĩsĩ ndũ subscribe ĩte, make sure wa subscribe, nĩ wa like, nĩ wa share. Na ĩndĩ through till ĩno ĩkoka ĩndũ, na ĩndĩ Ngai we ndekosa kũkũathima. Na ĩndĩ twĩ vamwe, Akamba twendanei, tũkĩlany'ei, Ngai nowe ũtũtethye. It's your boy Nick, and I welcome you to my YouTube channel. Aha. Nona Kasolo anaposti kaposti vaa, anaposti ya mũka kana baby yake, ana kaposti avangĩte Mama Shine Kasolo. Ũsu nĩ mwalimũ wa Kĩsũngũ, mũka wa Mheshimiwa Stephen Mutua Kasolo. Nakwa madam baby wake etawa Grace Kasolo. Na ĩndĩ isu nĩsyo ndeto Kasolo wamina kũpost. Akya ĩndĩ baby ĩno yake wamumya nĩvu nĩ mwalimũ mũthũku mũno wa Kĩsũngũ, na nĩ mũka wa Mheshimiwa wa Stephen Mutua Kasolo. Eenda kwĩntha, eenda ũngama mũlango ta MCA. Na ĩndĩ yu vate kwananga saa, tũisembe vaaya comment section, pia tũkone andũ ũndũ mokĩte. Aha, etawa Evelyn Katush. Vaa eea Kasolo, usiwahi sifu mwanamke unless akuwe your biological mother. We know ourselves. Na kama unasifu ikuwe tu kwa roho yako, ama umshow mkiwa wawili. Huwezi jua ile conversation tulikuwa nayo in the Garden of Eden. Nyoka tu ndio inajua. Na ĩndĩ etawa Evelyn Katush, eea Kasolo, ndũkatate kũsivĩa mũndũ mũka eka inyia yaku. Na ĩndĩ vaa ethĩwa ĩndĩ ayakya, na ĩndĩ we ndwĩsĩ wamanya conversation ĩla twaĩ nayo kũũya Eden of Eden. Ĩndĩ eneenea kuhusu Eve na Adam. Aneenea kuhusu na Adam, nĩkĩtĩ we waneenie na nzoka na oonywa ĩtunda. Yu nĩwe ũmwĩa, ndũkatate ũsivĩa mũndũ mũka eka inyia yaku ũla ũkũsyaĩte. Na ĩndĩ we ketha nũsivĩa mũndũ mũka, ĩndĩ we yĩthe no roho yako kana o kwenda kwaku tu, lakini amwĩa story isu aumane nasyo vyũ, nũndũ ndesĩ kĩla maendeesye na nzoka kũũya Garden of Eden. Ĩndĩ amwĩa na nzoka yĩsĩ. Shambiki ũngĩ etawa Minao Timoi. Ĩkĩvemwĩa, yaani, hapa napo hukulala, ulichagua kikweli kifaa hiki. Amwĩa vaa ndwaakoma mũna vaa, vaa nĩwasakũie kiukweli kweli. Aha, ũngĩ vaa etawa Lucia. Nake emwĩa Stephen Kasolo Kitole, kaĩ wĩtawa Mutua? Nĩkyo kĩtumi wĩ kĩthee we kumbe. Watu wanaitwa Mutua ni wachokozi sana. Nĩ ndeto syake Lucia. Stephen Kasolo kaĩ wĩtawa Mutua we. Nĩkyo kĩtumi wĩ kĩthee. Ĩndĩ emwĩa andũ metawa Mutua menthaa na chokozi sana. Aha, etawa Wyatt Lunguse. Etavya Stephen Kasolo kana hapo kwa bibi yako ni mwalimu, ni sawa, lakini hapo kwa mheshimiwa, kata hiyo simu na uimbie Mungu. Nĩ ndeto syake Lunguse, Stephen Kasolo, we vau kwa kĩveti ni sawa. Lakini vau ati kwa mheshimiwa, tila simu isu kwĩ tene, no ĩkĩtwa ũmwinĩa Yeova. Na ĩndĩ kwa ũmũnthĩ kweka twĩkĩle o tũkangithi o vau, na veka tũtena mũtemi bado, I'll check it on tomorrow, nĩ update. So, this ndo subscribe ĩte, make sure ume subscribe, ume like, na ume share. Have a good day. Na ĩndĩ mũkamba mũima ũtindĩte ata, na ĩndĩ wĩw'ĩte ata? Na kĩjana wa vaa mũtandaonĩ wa FB noona Jackson Mutinda aposti kapost avangĩte we ta mũndũũme ndesa kũblame kĩveti kyake kĩkyati, aũme maikĩkyati, kana maikĩkũnĩa simũ. Nĩwe waĩlĩte kwĩlaumu kwĩntha ate mũndũ mũseo kwa mũka wake na kwĩntha ate kũsatisfy mũka wake kĩtandanĩ. Na ĩndĩ ayasya vaa, and if you are poor in bed, make sure you have money. Na ayasya, na ĩndĩ vaa we, na ketha ĩsu ndwĩ mũseo kĩtandanĩ, ketha ĩsu we wĩ wa kamwe na wĩkoma, make sure wĩ na mbesa, ketha nũkwenda amani na kĩveti kyaku. Na ĩndĩ vate kwananga saa, na kama kawaida yetu, tũsembe nginya vaaya comment section, ĩndĩ twone mũkamba ũla ũngĩ ũndũ ũkomendĩte, na tũyona mawoni tofauti, na ĩndĩ twĩnjengeka o vamwe, na ĩndĩ ketha tũsubscribeĩte, make sure nĩwa subscribe, nĩwa like na nĩwa share. Right, twende huko kwa comment section. Na ĩndĩ wa mbee etawa Last Mix. Vaa emwĩa, keep quiet Masekete. Kitu najua, God is a story changer. Acha hivyo, wanasema hujajenga, watashangaa sana, worry not. Nũndũ evasikĩte, nũndũ evasikĩte, tũlĩ oou. Ngai nĩwe story changer. Eka ũu Martin ekwasya atĩ kasee kaa ndwakĩte ndĩsyo, emwĩa, "Worry not, God is the story changer." And ici nĩ ndeto syake last weeks. Aha. Etawa P Kahau Music, na kepanga, "Usifikirie wewe ndio mzuri, utagongewa tu bro." Wanawake hawatoshekangi. Nakupea muda tu. Si ulimuoa akiwa bado ashakuwa na wengine? Ama alikuwa virgin, eh? Saa ingine hujuangi chenye unaongea. Na ĩndĩ etawa Peter Kahau Music, emwĩa na ĩndĩ ndũkone ĩndĩ we taw'o mũseo, no ũkwĩsa kũgongewa tu na ti mayai. Na ĩndĩ emwĩa andũ aka vaa mayĩanĩawa. Na emwĩa amũnenge wo kavinda, na ĩndĩ amũkũlya, "We kĩveti kĩu kyaku, wakĩtw'ĩkie virgin? Weethĩie kĩsene o na andũ angĩ?" Na ĩndĩ vaa emwĩa, na ĩndĩ we saa ingĩ mũna ndwĩnthaa wĩsĩkĩla ũneena. Na ĩndĩ isu nĩ ndeto syake P Kahau Music. Aha. Kenito nake emwĩa, "Kwa siku hizi wengi wao, hata ugonge hiyo kinywero aje, bado atacheat. Cha maana ni uaminifu." That's all, Jackson Masikiti. Nĩwe. Nĩkuwe kasee, eh? Mwana tukoona ũkatandĩka kĩnywa lĩkwata, bado enda ya mo cheat, na ĩndĩ wa kũcheat nĩ wa ũcheat. Isu nĩ ndeto syake Kenito. Nake Steve M Kingpin, nake amwĩa, "Yes, but wengi wao wana roho za umalaya, Mister Chairman. You can give them everything, but akucheat na shamba boy." Eh? Ndeto syake Steven imwe, na ĩndĩ vaa angĩ menthaa na roho ya ũmalaya. Na no mũnenge kĩndũ kyonthe ekwenda, lakini baadaye ayũcheat na shamba boy. Isu nĩ ndeto syake Steven, asya ĩndĩ nake andũ mombĩtwe ũu. No mũnenge o kĩla kĩndũ na baadaye wĩmwĩthĩa na kashamba boy. Aha. Etawa Kilosh Jose. Eh? Na kĩla ĩmwe, "Don't lie, bro. We have experience in marriage more than 15 years." Na ĩndĩ ĩla ndeto isu sya Masikiti wambĩĩa asyo, ĩndĩ emwĩa aumanwe na ũvũngũ akotũkĩa. We ena experience ya myaka 15 in marriage. Na ĩndĩ akamba kwa ũmũnthĩ twĩkĩla ngĩthyo vau. Na ĩndĩ next time, ve kĩndũ nĩnamatavya, ngũmũtavya next time. So, make sure mũ subscribe, mũ like, mũ share.